65. Dul. Ayo lepas, merah sè menang. Tiga, dua, satu. 10. Dul. Merah sè menang, pasangan sampèyan nomor sèttong. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Sareng pasangan sampèyan nomor dua, terbang. Anak Sadis, Ali Fikri, Anak Sadis. Bâdâ è tèmor Salèmpang. Boban terbang vs Anak Sadis. Nomor 6. Nomor 6 ocong kadhibi', Mega Bintang, Haji Hafid Sentol, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. Tiga, dua, satu. 10. Dul. Merah sè menang, pasangan sampèyan nomor sèttong. Pon karè mèlè ta' bâbâ. Atas bawah. Atas bâbâ, Ji. Informasi atas bawah, bawah. Misi Junior, Up Mortaji, bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra, sareng pasangan sampèyan nomor 8, nomor 8 nèka kosong. Persiapan. 1 menit. 1 menit, saya hitung mundur. Betul. Nomor 10, nomor 9, Banjir Badai, Muhammad Zainal Abidin Bangkalan, bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra, sareng pasangan sampèyan nomor 10, Abu Setan, Fahrul Ibad. Ini cabang GRT. Ocol kadhibi'. Umi TH Jawa. Langsung pamaso'. Oke. Nomor 13, 14. Nomor 13, Laskar Majapahit Sapu Jagat, Haji Ahmadi Torjun, bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra, sareng pasangan sampèyan nomor 14, Mandala Putra, Haji Furi Tanjung, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. Persiapan pasangan sampèyan nomor 15, 16, lima. Betul. Berarti sè mennang potè. Bagus. Samangkèn pamaso' pasangan sapè nomor 15, 16, nomor 15, Sarmuji Sumenep, King Star 99. Sareng pasangan sapè nomor 16, Nadur Sakti, Rizka Duleng bâdâ è tèmor, 6-5. Gol. Sè mennang kala, sè kala mennang. Potè, berarti sè mennang mèra. Nomor 17, Baskara JR Indra. Bâdâ è bârâ' Salèpang Mèra. Nomor 18, Baskara Bintang Indra, bâdâ è tèmor Salèpang Potè. Persiapan pasangan 26, 26 ocol kadhibi'. Angin Timur Mahfud Sumenep. Samangkèn 17, 18. Waktu berjalan. Ya, sè potè, berarti 18 atas. Ma' nyamaè, rè. Nyamaè Hello Kitty. Oh, 19 Bos Royal, Alap-Alap Said Ketapang, bâdâ è bârâ' Salèpang Mèra, nomor 20 tadâ' sapèna. Persiapan pasangan sapè nomor 21, 22. Nomor 21 tadâ' sapèna, nomor 22 Prabu Muda 99, Mat Khoiri Sampang, bâdâ è tèmor Salèpang Potè. Sè nomor 19, waktu sudah berjalan. Ayo, saya hitung mundur untuk pasangan sapè nomor 19, 60, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Tuh, bâh, ajiyâ ocol kadhibi'. Ma' duwâ', nomor bârâmpa? 19, 20. 19 ocol kadhibi'. Kiri, ocol kadhibi', ollè mèlè, mènta sè è attas, mènta sè è bâbâ. Mènta sè è attas apa sè è bâbâ, Ji? Mènta sè è bâbâ. Berarti 21, 22. Ocol. Tol, 22 ocol kadhibi'. Attas napa bâbâ? Mènta sè è attas napa sè è bâbâ? Bâbâ kèya, berarti 22 bâbâ. 22 bâbâ. Lèkor. 23 tadâ' sapèna, 24 Perdana Menteri Umi TH Jawa. Nèka ocol kadhibi' bâdâ è potè. Persiapan. Dul. Sè 24 bawah. Dur. 26. Saghâmè' 26. Nomer saghâmè' tadâ' sapèna, nomer 26 Angin Timor, Mahfud Sumenep. Ocol kadhibi', Bang. Dul, atas bawah. Atas bawah. Nomor 26. Ayo, atas bawah. Bawah, 26. 21 bawah. Nomer 27, 28 padâ tadâ' sapèna. 27 tadâ', 28 tadâ'. Langsung 29 30. 29 Bocah Sakti. Bâdâ è bârâ' Salèpang Mèra, nomer 30 tadâ' sapèna. Persiapan pasangan sapè nomer 31, 32. Nomer 31, Lorena Cator. Tamyiz Sumenep bâdâ è bârâ' Salèpang Mèra. Sareng pasangan sapè nomer 32, King Cobra, Raden Haji Muhammad Thohir, Bangkalan. Tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cuy. Atas bawah. Oi. Atas bawah, Ci. Bawah. Lorena Cator. Tamyiz Sumenep bâdâ è bârâ' Salèpang Mèra, nomer 32, King Cobra, Raden Haji Muhammad Thohir, Bangkalan, bâdâ è tèmor Salèpang Potè. Tujuh, enam, lima. Dul. Potè sè mennang. Tello', Tembak Langit, bâdâ è bârâ' Salèpang Mèra. Sareng pasangan sapè nomer 34, Kopassus Anton, bâdâ è tèmor Salèpang Potè. Persiapan pasangan. Delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Dul. Yuk, dilepas, dilepas. Terompang dilepas. Semakin. Kenceng, kapan sepeda motor kebecces. Aduh. Iya. Udah kan kok. Menang lah. Karakter dia. Belanja fokus ka sè 34. Yo, saya itu mundur untuk pasangan sapè nomor 35. 60. 50. 35, 36. Nomor 35, Mata Dewa, Wahyu Ilahi, bâdâ è bârâ' Salèpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 36, 36 tadâ' sapèna. Persiapan pasangan sapè nomor 37. Iri, Kak. Aduh, ngèdhâr du kalè. Apa iyâ, maca kanan. Kanan. Tello bâllu'. Atas, bâbâ. Mènta sè attas, mènta sè bâbâ. Bâbâ. Tello', lèma', bâbâ. 30 bâllu', 37, peluru nyasar Haji Mamang Sumenep bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra. Sareng pasangan sapè nomor 38, Haji S Sentol, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Full. Sè mennang, pasangan sapè nomor 37. Nomor 39, Banyulangit, Haji Edi Probolinggo, bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 40, Sangkuriang, Mbah Sat Sumenep, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. Aku tuh minta data. Mèra sè mennang. Pasangan sapè nomor 39. Sapsuk kena. Ghâddhâng sapè rè. Mager ya. Sopena ghâddhâ. 65. Dul. Ayo lepas, mèra sè mennang. Samangkèn pamaso pasangan sapè nomor 43, 44. 43 Bintang Muda, Srita Palengaan bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra. Sareng pasangan sapè nomor 44, Ratu Sejagat Indah Kaila, Nyalabu Pamekasan, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. Persiapan pasangan sapè nomor 45, 46, 45 Kanjeng. Rumah kena, udah TPC, guys. Karè ajâ Ratu Sejagat. Nomor 45, Kanjeng Mami Haji Edi bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 46, Bintang Jordan, Saman Pamekasan, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. Persiapan pasangan sapè nomor 47, 48. Potè sè mennang. Samangkèn pamaso pasangan sapè nomor 47, 48, 47 Rabâk Mili Tampojung Pregi, bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra, nomor 48 Bos Liar Hakim Sampang, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. 51, Kereta Sultan, Rusdi Kereta Sultan. Tèmor. Nomor 52, Kembang Nasr, Haji Rudi Pamekasan. Bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Betul. Mèra sè mennang, pasangan sapè nomor 47. Nomor 49, sareng 50 nèka ditunda, langsung pasangan sapè nomor 51, 52. Nomor 51, Kereta Sultan, Rusdi Batu Putih, bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 52, Kembang Nèser, Haji Rudi Pamekasan, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. 1 menit sudah berjalan untuk pasangan sapè nomor 51, 52. Pamekasan. Gol. Cek sebenarnya. Mèra sè menang. Iyâ, sè kedua. Kembang Nasar. 54, nomor 53, Cakra Birawa, Al Sifa Ketapang, bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 54, Balap Setan, Abah Safi Ampet, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. Persiapan pasangan sapè nomor 55, 56. Nomor 55, Planet Agus Pamekasan. Nomor 56, Bocah Sakti GR Tarum Pamekasan. Pas satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Gol. Mèra sè menang. Semakin memasak pasangan sapè nomor 55 sareng 56. Nomor bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 56, Bocah Sakti GR Tarum Pamekasan, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. Persiapan sè tunda ghellâ' nomor Ayo. Terima kasih, terima kasih. Siap. Pèlak, Ji. Lestari, Ji. Dur. Dâ' remma. Dâ' remma. Dani. Wah, palang. 1 menit sudah berjalan. Menit sudah berjalan. 49.50. Ta' tao apa nyaman. 49.50. Gol. Nomor 50. Oke, sè menang. Pasangan sapè nomor 50. Samangkèn pamaso' pasangan sapè terakhir. Nomor 57 sareng 58. 57 Bintang Persia, Haji Edi, bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 58, Mercon Katonon, Gibran Alawi, Pamekasan, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. Persiapan babak kedua golongan 57, 58, Bintang Persia. Haji Edi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Dul. Tes. Potè sè menang. Cè' ya.